Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lenaikai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima penemuai basa ari Opis Pemansang Teknologi Malaysia MTDC di Wisma Bapa Malaysia kena hari 5. Penemuai basanya diulu Ketuai Pegawai Eksekutif MTDC Datuk Nur Halim Yunus begulai enggau Chairman Opis Ekonomi Digital Sarawak SDEC Tan Sri Datuk Amar Mohamad Morshidi Abdul Ghani enggau Manager Besai Opis Multimedia Sarawak SMA Dr. Zaidi Razak. Maya dirandau media Datuk Nur Halim madah tuju penatai sidak laban dekat berkongsi ke beberapa bengkah perkara berkawal kerjasama MTDC ngau SDEC. Di antaranya ialah kita mengerjakan kerjasama dalam bidang industri 4.0 dan kita pun telah mengenal pasti beberapa masyarakat dalam bidang robotics, 3D printing untuk kerjasama di antara MTDC dan MSTEC. Dan kita juga ada kerjasama dengan Universiti Malaysia Sarawak untuk program kejuruteraan dalam bidang retrofitting yang akan melibatkan latihan para pelajar untuk membangunkan mesin-mesin yang boleh di-upgrade untuk IKS, program mesin manual dan mesin otomatik. Nangkan kenyak Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari di Pebasa ngemata ke pengawak nyuak ke zakat dagang hari Maybank Islamic ti bertuai ke Presiden ngau Tuai Pegawai Eksekutif Datuk Khairul Saleh Ramli. Zakatnya disuak ke Datuk Khairul Saleh ngagai yang di-Pertua Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha ti ngari ke tabung Baitul Mal Sarawak ngau semua penyampau 1.16 juta ringgit ungkup tahun 2021. Datuk Khairul Saleh madah penyampaunya sebagai hari semua penyampau zakat dagang Maybank Islamic ianya 8.94 juta ringgit ti udah dipedua ngagai semua upis pengarap Islam di Malaysia. Kami amat berbesar hati dapat membantu Baitul Mal Sarawak untuk seterusnya membantu asnaf-asnaf di sini. Maybank Islamic kita bayar zakat, kita bayar cukai. Ini daripada zakat itu kita dapat channel kepada setiap negeri. Ya, dan 1.16 million ringgit diagihkan untuk negeri Sarawak. Nangkan kenyak Tuai Pegawai Eksekutif Maybank Islamic Datuk Mohamed Rafiq Merikan madah Maybank Islamic ngau Maybank bisik bak semua negeri alai ketegalnya Perintah Sarawak megak belak nerima zakat ari sidak. Maybank Islamic dan juga Maybank kita ada servis di semua state di Malaysia. Salah satu aktiviti yang kita buat balik ialah memberikan balik zakat sebab kita memang kita beroperasi di Sarawak. Kan? So kita mahu di mana kita beroperasi dengan state, community juga dapat benefit daripada zakat yang kita keluarkan sebagai tanggungjawab kita. Berita di Sibu, semua sekolah primary basitak Kunsia Negeri Dun Nangka dekat disikap ngau Smart TV dikena nyawab ngemuntang ke pengawak ngajar nembiak sekolah. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandiak 1 Kemegak Kaban Kunsia Negeri Adun Nangka Dr. Annuar Rapaee madah ia merambu dekat menentu ke Smart TV bisik buat tiap itik kelas buat semua sekolah primary dia. Tajapan pihak kuya sekolah pelajar khas endak di Sengkawum ketegal sekolahnya ngenak perengka guna ke endak sebaka. Lain daripada itu perbincangan saya juga dengan guru besar mereka memohon supaya adanya Smart TV di setiap kelas, di setiap kelas di 9 buah sekolah rendah tidak termasuk pendidikan khas. Bukan maksudnya saya mengenepikan ataupun tidak mengira pendidikan sebab mereka mempunyai keperluan yang berbeza pendidikan khas ini. Saya akan berbincang dengan guru besar pendidikan khas lepas ini untuk mengetahui apakah keperluan mereka sebab mereka mempunyai keperluan yang berbeza dengan sekolah-sekolah lain. Mengenai Smart TV tersebut, para guru besar telah memohon supaya setiap darjah adanya Smart TV tersebut. Saya faham keperluan Smart TV ini amat mendesak dalam keadaan sekarang dan juga boleh digunakan berbagai untuk para guru mengajar para pelajar kita. Ia berjakut menyinyak maya pengerami nyuak ke voucher ngepan sekolah Yayasan Sarawak di Kampung Bahagia Jaya Teku kena hari 4 tu tadi. Mayanya megak Dr. Annuar udah ngemendar ke agih belanja RM57,000 dikena nyawab nembiak dunia landiak maca ngau ngira. Ia madah bantuknya dikena nyawab merik nembiak tuition ngau nyawab bala pengajar meli kerban ngajar. Ba pengerami nya bisi 707 iku nembiak ari 43 buah sekula primary ngau 8 sekula secondary ba Dun Nangka nerima bantu ngepan sekula Yayasan Sarawak. Berita nangkan ketu, sidak ke bempu ngau mai perau dagang temuai mesti bisi permit, sertifikat ngau insurans ke patut. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Henry Harry Jinep madah tu berguna dikena nentu ke pengelikun orang ke nepan kelimpah tau nyaup nambah ke pemayuh temuai datai lebih agi ba Taman Negara Loagan Bunut Tinjar. Kita memberitahu yang kita prihatin dari segi keselamatan, dari segi kebersihan sungai dan tasik seumpamanya. Dan kepada penumpang, pemandu, pemilik bot itu adalah di bawah tanggungan pihak lembaga sungai. Pemandu dan pemilik seharusnya mempunyai sijil yang bertauliah dan juga mempunyai insurans, mempunyai lesen untuk membawa bot. Ya, permit untuk membawa bot itu penting. Kalau tidak, mereka tak boleh beroperasi di tasik ini dengan SFC. Kalau FFC tidak mempunyai bot, bermakna kita kekurangan pelancong yang datang tak boleh melawat tasik. Jadi kita mempunyai kolaborasi bersama agensi supaya apa yang kita kerajaan telah usahakan selama ini untuk mempromosikan Loagan Bunut ini dapat kita teruskan. Ia berjaku munyinya ba program pemeresi ngau pengelikun sungai ke diatur berserimbai pengawak nyuak ke bantu Sarawak Ku Sayang BKSS 8.0 di Taman Negara Loagan Bunut Tinjar kena hari 3 tu tadi. Ba pengeraminya Datuk Henry bisi nyuak ke cek BKSS 8.0 ngau penyampau RM500 sikuk ngagai 4 ikut sidak ke berempu ngau deriba perau tinapi penanggul ketegal COVID-19. Mayanya megak ia bisi nyuak ke pemberi jaket pengelikun ngagai 34 ikut penerima. Di Kuching, industri berumah dia tu majak jampat ngerembai lalu nyadi sebagi hari industri ke pemadu mayuh nyaup ngemansang ke ekonomi Sarawak atau ke Malaysia. Direktur Yayasan Sarawak Mersal Abang Rosli madah perintah negeri ke dipegai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dekat mendak Sarawak nyadi negeri mujur serta ulih nempa rebak ke ulih bersemekiah manggai tahun 2030. Kelimpah harinya ia madah Yayasan Sarawak udah dilempai ke tanggung pengawak ngadu ke program ke ulih nyungkak ke pemansang pelajar ngemodal mensia di negeri tu. Di Sarawak, hampir separuh daripada projek-projek yang melibatkan pembinaan infrastruktur dalam konteks oil and gas memerlukan ramai 30 ini seperti yang diberitahu oleh saudara Yusri tadi adalah terlalu sedikit. They need hundreds of you. So SRC Global Resources akan membantu untuk melatih kita, untuk melatih anak-anak kita yang berada di luar bandar. I told saudara Yusri, you go outskirt of Sarawak. Ramai pelajar-pelajar kita di ulu-ulu. They got nothing to do, sitting down, bergantung hidup dengan mak bapak. Bring them out. Beri mereka latihan. Beri mereka pekerjaan supaya lepas mereka mendapat sijil seperti anak-anak sekalian dapat membantu mak bapak di rumah nanti. Ia berjaku munyinya maya berjadi ke pengerami graduation batch 1 2022 program scaffolding industri minyak ngau gas di Auditorium Yayasan Sarawak ditu kena hari 4 tu tadi. Bak pengeraminya 30 ikut nembiak ke di pelanja Yayasan Sarawak mujur nembuk ke latihan sidak nerima sertifikat. Saya ingin sekali lagi merakam setinggi-tinggi tahniah kepada kamu semua para gaduan yang telah menamatkan latihan di SRC Resources. Sukacita saya ingin menasihatkan saudara-saudara sekalian agar menggunakan peluang dan kesempatan yang diberi untuk menimba pengalaman dan mengaplikasikan kemahiran yang ada dengan sebaiknya. Sesungguhnya pencapaian saudara-saudara sekalian bakal menjadi pendorong untuk lebih ramai pelajar luar bandar di sana untuk mengikuti program ini di masa hadapan. Maya pengerami nya pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau graduate ngau apai sidak bekawal asai ngau penelebak ke diuliah sekumbang ke belajar ba SRC Global Resources Sdn Berhad. Ba Muhammad Nazri Fitri, ia gaga serta temegah ati udah kemujur nembuk ke latih dia. Lalu besai amat pengandal ulih nyaup sidak sebilik nangkan ketu ila. Lekas habis mula kursus tu teh kami orang rasa happy juga lah sebab peluang pekerjaan lepas tu terbuka banyak. Jadi ngambil masa juga lah buat masa tu sebab proses untuk kerja ngambil masa. Tapi peluang pekerjaan sentiasa ada lah. Sekurangnya kami dapat nolong keluarga kami, dapat kira membuktikan lah walaupun kami orang saya ada pendidikan, kira saya ada diploma, degree, kami orang masih berpeluang dapat gaji lebih juga ada orang lain lah. Jadi bagus juga lah kami beri pendapat juga untuk anak-anak muda boleh cuba untuk mengikuti kursus scaffolding. Apai siku ari graduate Narawi Sebli megak berkongsi ke pengaga laban latihnya meri awak ngagai bala nembiak nyikap diri bulih penghidup kemeruan dudi ari ila. Sebagai seorang bapa, saya berasa syukur kepada Allah SWT kerana dengan tidak semena-mena kita telah mendapat memberi satu peluang kepada anak-anak untuk terus berjaya di masa hadapan. Dan saya rasa bangga lah kerana dengan adanya program macam ni, Kerajaan Yayasan Sarawak memberi peluang kepada kita untuk mempertingkatkan hidup, taraf hidup kita sebagai masyarakat di luar bandar. Berita diterus ke di Bintulu ngau 11 sita ari mayuh agensi perintah udah netap ke diri ngambil bagi berpekit tenis Kaunsil Pengintu Pengelantang ngau Raban Perintah Sarawak Maksak Sarawak 2022. Chairman Maksak Sitak Bintulu Dato Jack Aman Luat Madah pekitnya diatur 3 hari berungku berengkah 5 ngagai 7 Ogos tu. Saya turut dimaklumkan bahawa kejohanan Maksak Sarawak Games 2022 tenis antara bahagian Sarawak kali ini dianjurkan adalah bertujuan sebagai platform untuk pemilihan pemain-pemain tenis lelaki dan wanita yang berbakat bagi membentuk pasukan tenis yang akan mewakili Maksak Sarawak dalam pertandingan kebangsaan tenis di mana Kuching merupakan tuan rumah pada bulan hadapan. Ia berjaku menyenyak maya pengerami berjadi ke pekit tenis Maksak Sarawak antara Sitak di Bintulu kena hari 4 tu tadi. Datuk Jack Kemaga Residen Sitak Bintulu madah pekitnya ngembuan tuju dekat nempa ulah besawup serta meras ngereja sesebengkah pengawal. Berita Hari Awam Dewan Rakyat, renggat keterubah projek Jalai Besai Pen Borneo LPB Sarawak udah digagak 84% nakak bulan Jun 2022. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah renggat keterubah projeknya berpun ari Teluk Melano nyentuk kemiri ngembuan 786 kilometer pemanjai serta disadang tembuk bak suku keterubah tahun 2023. Ia madah beberapa itik pakej ngau seksyen jalannya udah dibuka ngau cara berenggat berengkah 2019 bakal diayan ketuk. Ia nerang ke perkaranya dengan saut bertulis di kena nimbal tanya kaban Parlimen Igan Ahmad Johnny Beraum Dewan Rakyat empai lama tu tadi. Datuk Seri Fadillah megak madah bakal projek bukai projek LPB Sarawak belak betapi penanggul tegal suntuk orang gawak ngau kerban ngagak berpun dari pandemik COVID-19 ngau gaya ekonomi dunia maya ritu. Nak tu dulu edisi malam gulai ngau aku Viviana Lena. Berita kesili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang keaman.